Bayangkan jika tembok yang kokoh dibangun tanpa sentuhan tangan manusia. Teknologi ini bukan masa depan, ini adalah kenyataan. Ketika kecerdasan buatan semakin canggih, kehadirannya dalam berbagai industri menjadi tak terelakkan. Tak hanya hadir, teknologi ini merombak seluruh sistem, menurunkan biaya, meningkatkan efisiensi, dan mengubah permainan di lapangan. Salah satu inovasi yang mencengangkan adalah Fast Break Robotics, perusahaan yang membawa revolusi dalam dunia konstruksi. Dengan mesin otomatis canggih, mereka menciptakan solusi peletakan batu bata di lokasi konstruksi yang lebih cepat, lebih presisi, dan pastinya lebih kuat. Proses yang dulunya membutuhkan waktu dan tenaga besar kini dapat dilakukan dalam hitungan waktu yang jauh lebih singkat.